Fi yw Kizzy a fi'n dod o um, Ferthyr. Steddfodau Cymreictod. Jazz a ffunk mae'r iaith yn un o'n gyda'n gilydd drwy gan. Ymuno Diwylliannau'r byd Gwlagarwch rydym yn rhannu a thrysori ein iaith Y llaw o'r brain sy'n hefan A draws y mynyddoedd gefn draig eu coch Datblygu cenedl yn dod yn un. Nes i ddechrau canu pryd o'n i'n bach a fi wastad wedi cymryd rhan mewn yr eisteddfod so yr eisteddfodau um, a fi wedi dechrau chwarae gitar tua 3 mlynedd yn ôl. Fi gyda llawer o dylanwadau yn cynnwys Gwyneth Glyn, Meic Stevens, Tracy Chapman, Joan Armatrading, Steely Dan, felly bach o acoustic, bach o jazz. Heno rydw i'n mynd i chwarae set o ganeuon sydd gyda thema o jazz a hefyd gwerin a hefyd acoustic a soul hefyd. Am 10 mlynedd, licen i fod yn teithio o gwmpas y byd yn dangos fy caneuon i pobl a jyst dangos y fath o neges fi eisiau cael dros y gynulleidfa ac i pawb sydd yn y byd. Bydd ennill Brwydr Bandiau eleni yn helpu hwb cân i fi a helpu fi gyda perfformio a rhoi mwy o hyder i fi hefyd. Um,